Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀан кӀант Хьусайн, дехьа-сехьа ши куьг даьккхина. Гехь техкош Хьусайн волуш, хьалха ловш Хьасан волуш, Джабраил-малайк чу деана, Делан салам хийла цунна. Джабраил-малайкас элира: «Я РасулаллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шегара салам-маршалла дайта хьоьга. Дала боху хьоьга, дукха везий хьуна оцу хьайн гехь техкош волу Хьусайн, и хьуна хьалха ловш волу Хьасан, дукха везий хьуна и хьайн йоӀ ши кӀант?» Дера, ма чӀогӀа веза-кх шена, элира цо. Ма чӀогӀа веза-кх шена, элира цо. И Хьасан мунафикъ наха дӀовш малайна вуьйр ву хьуна, и ахь гехь техкош волу Хьусайн мунафикъ наха корта баьккхина вуьйр ву хьуна, элира цо. И шен везар гӀайгӀане хийцаделира Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа везаш хилла цунна. Цхьа хан дӀа а яьлла, Хьусайн ваша Хьасан дӀовш малайна вен а вийна. Даг тӀе и гӀело а кхаьчна, и Хьасан дӀа а воьллина. Цул тӀаьхьа Хьусайн Ӏеха а вина, Куфате дӀавоьдуш, оцу Куфате дӀакхачале, Куфате чоьхьа а ваьлча, цига дӀакхачале, ша шен чӀагӀо йина йолчу метте дӀакхачале, говра тӀера вахьа а воьссина, дӀай-схьай хьаьжира бахара иза. Йина кӀелонаш яра. Ибн Зияд бохуш хилла цига цхьа Делан мостагӀа хьавайтина, оцу Язид бохучо хьавайтина хилла иза. 20 эзар саг, говрахь а волуш, 20 эзар саг хилла-кх цуьнца тӀом бан веана. Йоьрнаш ца хилла хьуна, 90 сов, кӀезиг сов волуш бен, 90 сов. 20 эзар бери волуш, говрахь, бери олу говрахь волчунах. Говрахь болу нах хилла, хӀорш ца хилла хьуна, 90 сов бен, а царех ах ца хилла говрахь. Шайн зударшца, шайн берашца, шайн доьзалшца хьабогӀуш ма хилла уьш, тӀом бан богӀуш ма ца хилла уьш. ДӀай-схьай хьаьжна, Хьусайнан хиъна-кх йина кӀело юйла. Эццехь цо шен и буьйса йоккхучу хенахь, элира бахара цо шен накъостига, шайн четарш дӀа а тоьхна, буьйса яьккхина цара цу меттехь. Эццехь элира цо: «Ша дехар до шуьга, — элира цо, — шу дӀагӀо хьара кхузара. Оцу нахана везаш верг ша вара, оцу нахана везаш верг ша вара, ша соцур вара. Вай зударий а, вай бераш а эцна, шу дӀадоьлхахь, доккха хӀума дора аша. ДӀагӀо хьара шу кхузара», — аьлла, дехар дира цо. Белха а боьлхуш, цуьнан асхьабаш, цуьнан накъостий, цуьнан вежарий, цуьнан доьзалш хьалал елхаш: «ВаллахӀи, валлахӀи, хьо кхузахь вита а витина, тхо дӀадахча, Делера салават-салам маршалла хийла, Делан элчан салават дилла эхь хетар ма дара тхуна. Цуьнан доьзална салават дилла эхь хетар ма дара тхуна. Хен тӀехь герз лело эхь хетар ма дара тхуна. Эзар руза тхо кхузахь дайа а дайина, эзар руза тхо ден диташ, хьуна уллера дӀадовр ма дацара тхо. Ма доккха ирс дара-кх тахана хьуна уллехь латтар, ма доккха ирс дара-кх хьуна уллехь са, Делан дуьхьа са дӀадалар. Делан дуьхьа гӀур дацара тхо хьуна уллера дӀа а девлла дӀа», — бохуша, оцу асхьабаша и къамел дина, Ӏуьйре хьан хилира. Ӏуьйре хьан хилира, хи тӀе богӀуш болу некъ цара дӀакъевлинера. Оцунна цхьа ваша хилла Ӏаббас бохуш, оцу Ӏаббасо ваха а вахана, тӀом бина цхьа хи барам хьан баьккхина цо. Юха дӀакъевлина цара и хи. ХӀорш дӀахӀиттинчу заман чохь дехьа-сехьа дуьхь-дуьхьал дӀахӀиттинчу хенахь, Хьусайн, Дела реза хила цунна, дехьа ма къонах хилла-кх иза, хилла. Говр хаьхкина тӀе а вахана иза. Ша дехар до шуьга, аьлла цо. ТӀом ма бахьара аша. Ша дехар до шуьга, цӀий ма Ӏанадахьара аша. Ша дехар до шуьга, тхо дӀадахийтахьара аша. ТӀаккха элира цара, церан хьалхаваьлла веана волуш волу Ибн Зиядас: «Хьуна цхьа некъ бу кхузара дӀавахар. Хьо Язидаца нагахь санна ахь байӀат дахь, ахь мах бахь, тӀаккха хьо дӀавохуьйтур ву-кх оха», аьлча, Язидаца байӀат бийр дац ша. И дӀадаьлла, Язидаца ша байӀат дийр дац шуна, тӀаккха тӀом ма бе, элира цо. ХӀан, тӀом бийр бу шаьш, элира цара. Эццехь Хьусайнас элира бахара: «ХӀай нах, хӀай», аьлла, мохь туьйхира цо. «Шуна хаьий шуна хьалха лаьттачуьра мила ву?» элира цо. Шен ненан да, Делера салават-салам маршалла, Делан элча вуй хаьий шуна? Шен да Абу ТӀалиб кӀант Ӏела вуй хаьий шуна? Шен нана ПетӀимат юй хаьий шуна? ФатӀимату Захра. Юй хаьий шуна иза? Шен ден ваша Саййиду ШухӀада Хьамзат вуй хаьий шуна? Шуна хьалха лаьтташ мила ву хаьий шуна? Цигахь тӀом дӀаболабелира. Хьусайн, Дела реза хила цунна, цуьнан вежарий, Ӏеласа ПетӀамат дӀакхелхинчул тӀаьхьа баьхкина болу зударша бина кӀентий хилла, и кӀентий берриш цунна уллехь хилла. Цуьнан вежарий цунна хьалха лелхаш, цунна тур ца кхетайта гӀерташ. Дуьххьара оцу тӀам тӀехь цуьнан кӀант велла хьуна. Дуьххьара цуьнан кӀант велла хьуна, цунна хьалха иккхина, шен дена хьалха иккхина. Иза лаьтта букъа тӀе вахьа воьжча, и шен кӀант вахьа воьжча, цунах цӀий вахьа хьаьдда. Иза цуьнан корта мер боьллира бара Хьусайнас, Дела реза хила цунна. Дела реза хила цунна. Эггара чӀогӀа кӀулкӀуме, эггара чӀогӀа хьарчина болчу тӀам юкъахь вара иза. Цунна тӀе ца кхачалора уьш. Цунна хьалхара, цуьнан вежарий оцу тӀам юкъе чулелхаш, чӀогӀа тӀом бира цара. ВаллахӀи, ка йолуш ма яцара церан. Ка йолуш ма яцара церан, и хи тӀе богӀуш болу, и хи тӀе боьдуш болу некъ цара дӀакъевлина ца хиллехь, и воьзна саг оцу 20 эзар саге ирчлуш ма ца хиллера. Оццул чӀогӀа къонахий хилла-кх уьш. Хьусайн, Дела реза хила цунна, дӀахьаьжна цунна, шен кӀант гина цунна четар чуьра араваьлла. Ӏали Зайнул Ӏабидин бохуш волу кӀант, и цхьа кӀант цомгуш хилла, шен дегӀа тӀехь латталуш ца хилла иза. Шен тур тӀе а тийжаш, араваьлла иза. Ара а ваьлла, оцу тӀам юкъе вагӀа гӀерташ, иза а волуш дӀахьаьжна цунна, шен кӀант гина, шен йише мохь туьйхира бохура цо Зайнабе. «Зайнаб», – аьлла. «Чу вига шен кӀант», – элира цо. «Чу вига иза. Шен тӀаьхье цуьнгахула дӀаяха еза», – элира цо. Жимах волуш волу шен кӀант мера а воьллина, хьалаайвина цо. Хьалаайвина цо. Мохь туьйхира цо: «ХӀай нах, хӀай! ХӀокху мотт ца хууш долуш берах къа ца хета шуна? Хи тӀе кхачийтийша, мотт ца хууш долу берах къа ца хета шуна?» – аьлча, зударех берах къа ца хета шуна аьлча, хьуьлахь пха кхувш волчо, стрела кхувш волчо пха хьакхоьссина, оцу кӀентан цхьана риваятехь коьртах кхийтира аьлла ду, цхьана риваятехь логах кхийтира аьлла ду. Цунна коьртах цамза а, и пха а кхетта, оцу шен кӀант цӀий шен юьхь тӀехула вахьа дахара бара Хьусайн, Дела реза хила Хьусайнан. Хьусайнас мохь туьйхира тӀаккха: «Я АллахӀ Дела, – элира цо, шен кӀант мера а воьллина, – тахана ахь со гӀо доцуш витинехь, диканна бе ахь суна ахь хьабелла болуш болу хӀара бала», – элира цо. Цу буйсан, кхана тӀом хуьлу аьлча, оцу буьйсан Мадинат чохь Ӏаш волу Ӏаббас кӀант Ӏабдуллахьан гӀенах пайхамар вай